Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Fil alamin innaka Hamidum Majid. Bismillahilladzi la yadurru masmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa was sami'ul alim. Bismillahilladzi la yadurru masmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa was sami'ul alim. Bismillahilladzi la yadurru masmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa was sami'ul alim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Muslimin muslimat, mukminin mukminat rahimakumullah. Syukuran kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala dapat dipertemukan semula malam hari ini untuk menyambung siri kajian kita dengan tajuk Biar Nafas Berhenti, asal pahala tetap mengalir. Apa yang kita pelajari ini sebenarnya adalah merupakan peluang keemasan yang Islam berikan kepada pemeluknya. Jika mereka tidak mau merugi. Lebih-lebih lagi selepas mereka tidak lagi tinggal di dunia ini. Dikatakan sebagai peluang keemasan kerana boleh dikatakan hanya dengan melakukan pekerjaan yang sedikit, mungkin sekejap, tidak berat dan tidak lama, tetapi
Allah janjikan pahala yang berkekalan bagi pelakunya, sungguh pun dia telah meninggal. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, seorang nabi yang Allah berikan kuasa, istilahnya, otoriti untuk memberitahukan perkara ini pada umatnya, telah menjelaskan pada kita ada 7 perkara, 7 amalan yang bila seseorang itu melakukannya semasa hidup di dunia, dia akan terus-menerus mendapatkan pahala walaupun dia sudah berada di alam barzakh. Memang sangat bertuah bagi mereka yang dapat melakukan ke-7 perkara tersebut. Tapi jika tidak pun, mampu mempunyai 1 sahaja, itu pun satu keberuntungan. Apalagi mampu melakukan 2, 3, dan seterusnya. Dan kita yakin, seyakin-yakinnya, bila kita mau bersikap jujur kepada diri kita masing-masing, setiap kita oleh Allah diberi peluang dan diberi kemampuan untuk melakukannya. Sama ada ke-7-7-nya ataupun salah satu daripadanya. Alangkah ruginya kita, alangkah malangnya kita, jika sebenarnya Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi kita peluang untuk melakukannya, dan kita diberi kemampuan untuk melaksanakannya, tetapi kita tidak ada kemauan untuk melakukannya. Kita biarkan peluang itu terlepas begitu sahaja. Ini kerugian yang sangat-sangat besar. Saya mengajak diri saya sendiri dan kepada jamaah sekalian, mari kita, bila kita bicara tentang untung dan rugi, coba kita bicara tentang untung dan rugi yang berkaitan dengan kehidupan yang nanti, selepas kehidupan yang di sini. Karena itulah keuntungan yang sebenar dan kerugian yang sebenar. Sebaliknya, bila kita bicara tentang keuntungan dan kerugian di sini, kaitan dunia, itu bukan keuntungan, kejayaan yang sebenar, dan juga bukan kerugian yang sebenar. Okeylah, katakanlah orang berniaga lalu beruntung banyak. Apa itu keuntungan sebenar? Juga tidak. Apakah jika rugi, itu kerugian yang sebenar? Juga tidak. Kejayaan dan kegagalan yang sebenar itu ialah kejayaan atau kegagalan yang berlaku nanti. Selepas kehidupan dunia. Bermula pada alam barzakh hingga alam akhirat. Sedangkan asbab
penyebab sesuatu yang menyebabkan orang itu nanti akan gagal atau berjaya, beruntung atau rugi di sana, itu ialah ditentukan oleh perbuatan kita di sini. Karena di sana hanyalah balasan, hasil, akibat. Sementara usaha dan sebabnya mesti dilakukan di sini. Sementara masa yang Allah berikan kepada kita untuk melakukan asbabnya, sama ada asbab kita ini berakibat berjaya atau berakibat gagal, masa yang Allah peruntukkan ini sangat-sangat terbatas. Terhad. Bak kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, purata hanya selama antara 60 hingga 70 tahun. Kan sekejap. Minta maaf, kalau katalah 70 tahun, sementara peluang masa yang Allah berikan, kita sudah gunakan 50 tahun, kan kita tinggal 20 tahun. Jika masa yang diberikan 70 tahun, sementara kita telah gunakan 65, kan 5 tahun. Bila masa yang diberikan 70 tahun, sedangkan kita telah gunakan 69 tahun, kan tinggal 1 tahun. Saya fikir kita memerlukan masa untuk berfikir perkara ini. Ini perkara yang besar. Perkara yang besar. Berfikir tentang kehidupan masa depan. Yang sama sekali masa depan, yakni masa selepas kematian kita. Itu adalah berfikir benda yang besar, bukan benda yang kecil. Benda yang besar. Karena kekal abadi. Dan di sana hanya ada 2 tempat. Kalau bukan surga, ya neraka. Kaitan dengan tajuk kita, bila masuk di sana, sama ada pahalanya akan terus bertambah, atau dosanya yang akan bertambah. Itulah saya katakan tadi, sudah sepatutnya kita punya masa untuk berfikir tentang perkara besar ini. Karena ia pasti kita akan hadapi, sementara yang di sini pasti kita akan tinggalkan. Bak kata Imam Ali bin Abi Thalib, ad-dunya mudbirah wal akhiratu muqbilah. Dunia itu masa silam kita, karena di belakang akan ditenggang. Sementara akhirat itu masa depan kita. Ibarat orang berjalan, bergerak, destinasi yang di depannya itu adalah alam barzah dan akhirat, sementara yang ditinggal, tempat yang ditinggalkannya itu alam dunia. Bermakna kata Imam Ali bin Abi Thalib, dunia dan isinya ini sesuatu yang kita semakin menjauhinya. Kita makin tinggalkan, makin jauh. Sementara masa depan kita akhirat, kita makin dekati. Dan akhirat itu suatu yang pasti. Semua kehidupan dunia bukan pasti. Semuanya relatif sementara. Mari kita teruskan. Apakah peluang keemasan berikutnya yang Islam berikan pada kita? Untuk membolehkan kita mendapatkan aliran pahala.
sungguh pun kita sudah berada di alam lain. Yang pertamanya kita terbaca yakni mengajar ilmu, ya, allama ilman. Yang kedua, lihat dalam nota. Yang kedua yakni au ajra nahron. Mengalirkan sungai yang mati. Sedikit mari kita bayangkan. Nabi bersabda ini 1014 tahun lebih. 1400 tahun lebih yang lalu. Di Jazirah Arab. Di Madinah. Tempat yang boleh katakan sangat jarang hujan. Tak tahulah curah hujan satu tahunnya hanya berapa ml. Sangat rendah sekali. Mata air susah didapat. Kalau ada hujan, mungkin terus diresap di bumi. Tiba-tiba Nabi, dan air itu pula adalah kehidupan. Air adalah kehidupan. Nabi gunakan bahasa mengalirkan sungai. Cantik bahasa yang digunakan oleh Nabi. Ajra nahrun. Mengalirkan sungai yang mati. Apakah pada zaman Nabi sudah ada air? Sudah ada sungai? Kalau sudah ada sungai, adakah airnya sentiasa mengalir? Atau barangkali tersumbat? Sulit kita tidak bayangkan. Adakah pada zaman Nabi ini sudah ada banyak sungai seperti sekarang ini? Dan sentiasa ada air yang mengalir? Tidak takut. Sulit sekali. Sehingga hadis ini harus kita pahami dengan lebih luas. Maksudnya apa? Menyediakan keperluan hidup yang paling basic bagi manusia. Apa itu? Air. Negara yang mungkin curah hujannya tinggi, maksud nomor 2 ini yakni ya air hujan yang banyak itu ditakunglah. Kita buat impangan. Kita buat dam. Sehingga air tidak terus mengalir semuanya ke lautan, tidak diresap di bumi, tapi ditakung dalam takungan, dalam impangan, dalam bendungan, dalam yang besar. Sebagaimana yang pernah dilakukan oleh Bulqis di negeri Sabah, sehingga masyarakat tidak ada masalah tentang air. Mereka boleh bercocok tanam bila-bila masa, boleh buat penjadualan, karena mereka tidak untuk bercocok tanam, tidak bergantung pada turunnya hujan, karena air sudah dekat. Berapa ribu orang yang mendapat manfaat daripada usaha orang yang menyediakan air. Subhanallah. Bila orang itu meninggal, pahalanya akan berterusan. Ada orang tanya, habis bagaimana orang yang menyediakan air jika kita cukup air sini? Tapi akhirnya di situ ada perniagaan. Kan air diniagakan kan?
Sapas, air Selangor. Itu kan mau diniagakan, kita beli. Ya, kalau kajian perniagaan itu cerita yang lain lah. Tapi kalau kita mesti membayar sebagai kos rawatan, karena teknologi yang diperlukan untuk proses air daripada air hujan, air sungai yang kotor, kena diproses hingga layak diguna, bahkan layak diminum. Itu kosnya tentu tinggi. Dan kalau kita bayar, katalah, untuk biaya kosnya, ya itu wajarlah. Tapi kalau diniagakan, itu cerita yang lain, itu tanya pada pakarnya lah. Tetapi, bila orang yang mereka niatnya bukan semata-mata mencari keuntungan, tapi lebih kepada ingin memberi manfaat kepada ramai orang, sehingga hidup mereka selesa, ia sebagai amal jariah. Bukankah air itu sebenarnya jauh lebih penting pada makanan? Orang boleh sahaja tidak makan 3 hari 3 malam, tapi mana mungkin tidak minum 3 hari 3 malam. Orang mungkin lebih mampu bertahan tidak makan daripada bertahan untuk tidak minum. Air adalah kehidupan. Ada dalam kaidah fikah punya begini. Lil wasaili hukmul maqasid. Bagi wasilah, sesuatu yang jadi perantara itu, hukum dia sama dengan hukum tujuannya. Bila tujuan itu hukumnya wajib, maka wasilah, sesuatu yang dengannya kita berjaya mencapai tujuan tadi pun wajib juga. Contoh mudah. Salat fardu itu wajib. Salat fardu itu wajib. Salat fardu tidak mungkin kita lakukan, tidak mungkin tanpa berwudu. Oke? Tanpa wudu. So itu kalau salat itu wajib, maka wudu yang menjadi wasilah hukumnya wajib. Tapi kewajiban wudu itu bila kita hendak solat. Kalau kita tidak hendak solat atau kita tidak hendak melakukan ibadah yang diwajibkan bersuci, wudu itu tidak wajib. Wudu tidak wajib. Baru wajib jika kita hendak melakukan ibadah yang diwajibkan suci. Solat wajib, maka wudu wajib. Ia sebagai wasilah. Paham ya? Nah sekarang, kita tidak mungkin dapat wudu dengan sempurna tanpa air. Kalau wudu itu hukumnya wajib, karena sebagai wasilah bagi solat wajib. Sedangkan wudu kita tak mampu melakukan wudu tanpa air, maka menyediakan air hukumnya wajib. Usaha untuk tersedianya air itu adalah wajib. Jika solat itu ibadah, maka wudu adalah ibadah. Orang yang menyediakan air itu adalah ibadah. Dan kita boleh bayangkan dalam kepala kita. Untuk membolehkan kita berwudu dengan air. Berapa ratus orang yang terlibat sehingga air tersedia bagi kita untuk wudu. Nah, orang-orang ini ya Mas sekalian,
Kalau berwudu itu dapat pahala, orang yang menyediakan air itu pun dapat pahala. Kita wudu sekali saja, lepas wudu kita dah tak wudu lagi. Tapi orang yang menyediakan air, perbuatannya akan memberi manfaat pada orang. Kita tidak sedang wudu, orang lain sedang wudu. Orang lain sedang minum, orang lain sedang mandi, orang lain sedang, Masya Allah. Jadi katakanlah negara itu tidak ada air. Hujan ada, tapi air sentiasa tak cukup. Lalu timbul idea katalah, oh kalau begitu kita takung air ini, kita buat dam, kita buat impangan, kita takung. Quran sudah cerita tu dalam surah Sabah, Bulqis telah mahu. Nah, orang yang melakukan kerja ini, walaupun jika ia sudah meninggal, pahalanya akan berterusan. Ini maksudnya. Ini maksudnya. Subhanallah. Kenapa? Kerana athar, kesan akibat daripada usahanya itu, manfaatnya dapat dirasai oleh orang yang hidup dalam jangka masa yang lama, oleh orang ramai. Pahalanya mengalir. Betul ya? Hukum wasilah itu sama hukum. Solat wajib, menutup aurat wajib. Sebab tanpa menutup aurat, solat tidak sah. Kalau solat itu wajib, maka menutup aurat itu wajib. Solat dapat pahala, menutup aurat dapat pahala. Tapi jangan berhenti di situ. Kita tidak mungkin menutup aurat kita tanpa kain. Tanpa adanya kain. Maka orang yang berusaha menyediakan kain, buat kain, yang dengannya itu kita mampu menutup aurat kita, ibadah. Kita dapat pahala, dia dapat pahala. Kain bukan ada gitu saja. Kain mungkin dibuat daripada kapas, kain dibuat daripada itu. Maka orang yang menanam kapas pun dapat pahala. Masya Allah. Lalu diproses, dikilang, semuanya. Jadi pahala terus. Jangan dikira yang dapat pahala hanya yang menutup aurat, hanya yang solat, hanya yang berwudu. Yang sediakan air tak dapat pahala. Bagaimana? Jangan kita fikir yang beribadah hanya yang solat, yang berwudu. Yang sediakan air bukan ibadah. Masya Allah. Dahulu pernah saya ceritakan. Sebagai contoh. Katalah pada bulan Ramadan, 10 malam terakhir, katalah nak pergi masjid ke apa. Nak qiyamul lail. Pergi pukul 3, pergi masjid. Ya, mungkin berjalan kaki atau naik kendaraan. Kalau dekat jalan kaki, ialah 100 meter, 50 meter, jalan kaki ialah. Malam hari. Dia nak pergi qiyamul lail, apalagi sempena Lailatul Qadar. Oh, Masya Allah itu. Pahalanya besar. Dalam perjalanan pergi masjid tadi, katakanlah terlihatlah ada kawan sedang basah kuyup membetulkan paip pecah. Paip pecah. Pukul 3 pagi, malam Lailatul Qadar, dia bertungkus lumus membetulkan paip yang pecah ini. Ya namanya paip pecah lah kotor. Kita nak pergi suruh umpamanya, mungkin katalah kita terlintas begini, apalah ini. Bulan Ramadan, Lailatul Qadar, sepatutnya qiyamul lail. Ibadah saat malam itu lebih baik 1000 bulan. Ini apa malam-malam kerja? Ini OT ke apa ini? Takkanlah kerja tahap nak cari dunia, nak duit. Basah, kuyup, paip. Takkan sampai begitu sekali kerja. Overtime takkan sampai sekali. Sepatutnya malam ini malam. Nah itu ada ini pergi masjid lah. Katalah kita terletak gitu. Artinya apa? Kita merasa lebih baik daripada kawan yang di tepi jalan yang betulkan paip tadi. Sampai di surau, teman-teman kata nak wudu. Air tak ada. Air pula tak ada, macam mana?
Coba kita renungkan. Ya, saya tidak tidak ada dalil yang secara spesifik, tapi coba kita renungkan. Mana agak yang lebih banyak pahalanya? Kawan yang beribadah dengan pergi nak qiyamul lail, tentulah dengan wuduknya, tentu dengan, atau kawan yang malam itu dia tidak qiyamul lail tapi sedang betulkan pipe, kerana bila pipe pecah yang tak boleh itu, berapa ratus rumah jangankan mandi, wuduk pun tak boleh. Jangan-janganlah kawan tepi jalan yang mengalirkan semula air tadi. Yalah, kalau air bocor, mana tidak sampailah ke rumah kita, ke surau kita. Macam mana supaya sampai? Dialirkanlah. Macam dibetulkanlah yang pecah itu. Nah, ini bahasa sekarang. Bahasa Nabi belum ada pipe. Itu yang saya kata tadi, di syarahannya kalau kekinian, begitu maksudnya. Qiyamul lail itu untuk diri sendiri. Ya, untuk diri sendiri. Kawan yang basah kuyup tadi pukul 3 pagi kesejukan tadi, melakukan amalan itu bukan untuk dirinya semata-mata, tapi manfaatnya dirasai oleh puluhan, ratusan, termasuk orang yang nak wudhu akhirnya. Tengok. Apatah lagi jika tempat itu, itulah kali pertama di kampung itu hidup dengan selesa karena air telah tersedia. Selama ini air tak sampai di situ. Akhirnya dialirkan ke situ. Masya Allah. Tengok. Bagi kita hari mungkin tak nampak kesusahannya. Karena air memang lebih daripada cukup. Hanya bagaimana kita mulai. Pada zaman Nabi, ya sekalian, negara kering, jarang turun hujan. Tiba-tiba Nabi kata termasuk amal yang pahalanya terus mengalir walaupun orang itu sudah mati, yakni mengalirkan sungai. Bertanya, adakah pada zaman Nabi sudah ada sungai seperti sungai yang kita kenal hari ini? Kalau sudah ada, katalah, adakah ada airnya yang tersumbat sehingga perlu dialirkan? Jadi kalau dialirkan, apakah maknanya supaya air itu terus mengalir ke laut? Apa itu yang dimaksud oleh Nabi? Saya yakin, tentu bukan itu yang dimaksud oleh Nabi. Air tersumbat lalu alirkan sehingga air sungai tadi terus pergi laut. Tentu bukan begitu. Ini menyediakan air. Dan air adalah kehidupan. Itu adalah yang kedua. Yang subhanallah, di situ, lihat dalam nota, saya bacakan, maksudnya adalah membuat aliran pada sungai yang tertahan airnya, agar air tersebut dapat mengalir ke tempat-tempat pemukiman masyarakat, sehingga orang lain dapat memanfaatkannya. Masalahnya, pada zaman Nabi, adakah sudah ada sungai seperti mana kita kenal hari ini? Kalau ada, katalah sungai macam sungai, juga sungai pada zaman itu pastilah bersifat natural, ya, alami, ya mungkin hanya lembah gitu saja. Betulkah di sana ada air takung sehingga tidak boleh mengalir? Atau kalau alirkan pun, adakah mana yang penting mengalir? Maksudnya tentu bukan itu. Aliran air sungai tadi maksudnya memberi manfaat pada masyarakat. Betapa besar kebaikan daripada amalan yang mulia ini. Memudahkan manusia memperoleh air yang merupakan keperluan yang paling utama dalam kehidupan manusia. Kata Syekh Dr. Abdul Razak, serupa dengan amalan ini, yakni membina, membangun, tadi saya katakan, empangan tadan air di tempat-tempat yang diperlukan. Itu ganjarannya luar biasa, sekalian.
Kalau orang yang pergi masjid nak qiyamul lail tadi namanya orang hasan, orang yang menyediakan air sehingga orang yang nak solat tadi boleh berwudu, boleh mandi, boleh membersihkan itu, disebut orang muhsin. Yang solat tadi, yang ibadah gimana tadi, orang hasan namanya, baik. Yang menyediakan air sehingga bermanfaat pada orang, itu namanya orang muhsin. Dalam Al-Quran, Allah firman, Innallaha ma'al muhsinin. Innallaha yuhibbul muhsinin. Wallahu yuhibbul muhsin. Allah suka orang muhsin. Hasan yakni orang yang buat baik, yang kebaikannya hanya untuk diri sendiri. Muhsin yakni orang yang berbuat baik, yang kebaikannya dapatlah dirasai, dinikmati oleh orang lain. Semakin ramai orang yang mendapatkan manfaat daripada perbuatannya, maka semakin besarlah pahalanya. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia, manusia yang paling banyak memberi manfaat kepada orang lain. Paham ya? Itu nomor 2. Yang ketiga sama, cerita tentang air. Yang ketiga yakni sama, masih berkaitan dengan air. Apa kata Nabi? Au hafaro bi'ron. Amalan yang pahalanya terus mengalir kepada pelakunya walaupun pelakunya telah meninggal. Au hafaro bi'ron. Nomor 3. Hafaro itu menggali, bi'ron itu perigi. Sumur. Nah, kaitannya dengan air juga. Kaitannya dengan air juga. Jamaah rahimakumullah. Saya sampaikan dahulu hadis Nabi SAW, di situ saya tidak sempat cantumkan. Hadis ini dari Jabir bin Abdullah. Dirawikan oleh Imam Ibnu Majah. Juga Imam Bukhari dalam Tarikhul Kabir. Dengan perbezaan matan sedikit saja, perbedaan sedikit matan. Dan dinilai sahih oleh Nasiruddin Albani dalam kitab beliau Sahihut Targhib. Daripada sahabat Nabi Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma. Nabi SAW bersabda, Man hafara ma'an lam yashrab minhu kabidun harai min jinnin wala insin wala ta'irin illa ajarahu Allahu yaumal qiyamah. Sesiapa sahaja yang menggali perigi, gali perigi, buat perigi sehingga memerlukan air, tidak meminum akan airnya oleh makhluk yang punya hati yang basah, bahkan termasuk jin, boleh jadi manusia, boleh jadi binatang, boleh jadi burung, melainkan Allah beri kepada penggali perigi, penyedia perigi tadi, ganjaran pada hari kiamat. Orang yang buat perigi, jadikan air maksudnya, lalu air perigi yang digalinya itu diminum atau dimakan oleh makhluk Allah. Ima jin, ima manusia, ima burung, bahkan ima hayawan yang punya hati. Mungkin ular juga di situ. Mungkin nyamuk, mungkin di situ.
melainkan pasti Allah beri kepada orang itu ganjaran mereka. Berapa banyak ganjarannya? Masya Allah, sebanyak makhluk Allah yang mendapat manfaat daripadanya. Tengok. Sebab itulah jemaah sekalian. Nah, ini kempen juga yang baik. Kan banyak pertubuhan-pertubuhan. Sekarang pun masih ada. Kempen wakaf perigi. Ada di Kambodia. Apa? Di Myanmar apa tuh? Ada di Palestina. Itu ada kalau pergi. Malah orang Malaysia banyak. Ya, karena mereka memang sangat susah untuk mendapatkan air bersih. Ini peluang keemasan bagi kita. Wakaf pergi. Bahkan dalam satu riwayat, termasuk wakaf yang paling utama ialah wakaf perigi. Wakaf itu amalan yang sangat mulia. Dari sekian banyak jenis wakaf yang paling utama, yakni wakaf perigi. Air itulah maksudnya. Tengok Nabi bersabda tadi. Orang itu akan dapat pahala hingga kiamat. Ada nyamuk. Mungkin orang tidak sedang minum air perigiannya. Mungkin nyamuk sedang, mungkin ulau, mungkin katak. Mungkin burung. Masya Allah. Dia dapat pahala. Ini bermakna dalam Islam, syariat Islam menggalakkan umatnya untuk ta'awun bainan nas. Tolong, menolong, bantu sesama manusia dalam perkara yang baik. Al-khair wal bir wa taqwa, dalam kebajikan. Ta'awanu al birri wa taqwa. Dan hadis ini Nabi SAW menjelaskan salah satu bentuk contoh nyata daripada ta'awun itu. Tolong menolong itu. Min sa'ati fadli al-ibad. Sebagai bukti daripada keluasan kurnia Allah Subhanahu wa taala. Hatta walau qallat amaluhum. Sehingga walaupun hanya sedikit kecil amal itu. Ya Mas sekalian, di negeri ini memang perigi itu agak asing. Karena air sudah masuk ke rumah kita, masuk bilik kita. Tapi daerah tertentu, air bersih belum cukup, kan mereka buat perigi itu. Memang agak, mungkin ramai anak kita pun yang tak kenal apa itu perigi. Walaupun tahu perigi itu apa, perigi itu sumur atau perigi. Pernah tengok? Tak pernah. Tak pernah. Ini dia. Dan Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah SAW telah memberikan jaminan kepada mereka yang wakaf pergi ini. Yang sekalian, sesiapa saja yang pernah pergi haji atau umroh, yang boleh katakan pasti pergi ke Madinah, dan dia sampai ke Madinah pastilah melawat tempat-tempat bersejarah. Satu di antara tempat bersejarah yang mungkin dilewati yakni Khandaq. Medan perang Khandaq atau perang Parit atau perang Ahzab. Ya. Dan di sana ada masjid. Tak jauh daripada masjid situ, di situ dikenal sebagai Bi'ru Uthman. Perigi Utsman. Bahkan ada nama saya ini Bi'ru Rumah.
Baginda bersabda, "Mayyashtari bi'ra rumatin walahul jannah." Siapa yang membeli perigi rumah ini, dia akan masuk surga. Sepintas lalu kisahnya begini. Kawasan itu, kawasan perigi itu, tak jauh daripada Khoda itu, kampung Yahudi. Kawasannya subur. Dan Yahudi ini daripada dulu yang cukup pandai mencari kawasan tempat tinggal yang subur. Boleh tanam kamar cantik-cantik. Ada mata airnya. Perigi itu adalah milik Yahudi. Jadi Yahudi majority di kawasan itu. Muslim minority. Sedangkan perigi hanya satu, itu pun milik Yahudi. Jadi susahlah orang Muslim menghadapi masalah air. Boleh dapat air daripada Yahudi, tapi kena beli. Jadi orang Muslim merasa hidupnya terbeban sungguhlah, berat sungguhlah. Air kena beli daripada Yahudi. Itu pun kalau Yahudi mau jual. Kalau mau jual pun tentu harganya dia yang tentukan. Ringkas cerita, si Muslim di tempat itu mengadu pada Rasul, "Ya Rasul, kami mengalami masalah air. Ada air, ada perigi tapi milik Yahudi. Kami terpaksa beli." Jadi susah, bebanan hidup sangat. Nabi hanya bagi satu aja. Bersabda, "Man yashtari bi'ra rumah walau jannah." Siapa yang membeli, yang mau membeli perigi rumah itu, dia masuk surga. Tak berfikir panjang, tidak memikir untung ruginya, ya mas sekalian. Dafa'at Utsman bin Affan. Utsman bin Affan salah seorang jutawan sahabat Nabi yang kaya raya, segera musara'ah bisyira'iha. Segera berusaha untuk membeli, mengambil alih kepemilikan perigi tadi pada Yahudi. Yahudi tak mau jual. Tak mau jual. Yahudi pandai. Tapi Utsman pandai. Okeylah. Saya akan beli ini, tapi tidak semua. Saya beli separuh saja. 50% saja. Kamu dapat untung banyak, 20% banyak. Terserah, harganya terpulang kamu. Dan kamu masih memiliki, kamu masih ada hak 50%. Yahudi hanya bersedia menjual 50%-nya, separuhnya. Separuh dah milik Utsman. Lalu Utsman wakafkan kepada si Muslim. Sebab Nabi berjanji, siapa yang membeli perigi ini, masuk surga. Utsman menggunakan wangnya untuk beli itu dan diwakafkan separuh. Kerana perigi itu tidak lagi 100% milik Yahudi, mereka hanya memiliki 50, yang 50 milik orang Islam karena wakaf Utsman bin Affan. Macam mana caranya? Ya dibagilah, penjadwalan lah. Hari ini katalah Yahudi pakai perigi itu, besok orang Muslim, macam tu lah, ganti-gantilah. Si Muslim pandai. Pada hari mereka diberi hak untuk mengambil air perigi tadi, ambil banyak-banyak, disimpan. Nanti bila tiba hari mereka tak boleh ambil karena itu bagian Yahudi, air sudah ada, sudah simpan air. Yahudi akhirnya fikir, silap aku jual macam ini. Rupanya rugi aku. Dahlah aku hanya mendapat 50%. Si Muslim akhirnya malah senang, tak ada masalah dengan air. Fikir dah ini merasa rugi. Utsman pun bujur lagi, kalau begitu kamu jual semuanya. Jual semuanya lah. Jual semuanya, ya mas sekalian. Sekarang milik Utsman sepenuhnya, dan Utsman wakafkan pada orang Muslim di situ. Karena Nabi beritahu, siapa yang memberi perigi ini, dia masuk surga.
Perigi itu dalam sejarah terkenal sebagai Bi'ru Uthman, perigi Uthman, walaupun namanya Bi'ru rumah. Saya yakin jamaah yang pergi Khandaq dan pergi itu pasti tengok perigi. Tapi perigi itu sekarang dah tak berfungsi lah, dah tidak dimanfaatkan lagi. Ya. Tapi masih ada kesannya, masih ada kesannya. Itulah dahulu sahabat Nabi pantang melihat peluang. Dan Utsman bukan Muslim biasa, Muslim yang sangat kuat iman Islamnya, sangat kuat imannya, kuat ibadahnya, banyak amalnya. Tapi masih pantang nampak peluang keemasan untuk mendapatkan pahala, aliran pahala walaupun mati, terus berlakunya. Tidak pikir, dia beli bukan untuk perniagaan, dia wakafkan. Karena termasuk wakaf yang paling utama yaitu wakaf perigi. Kadang saya terfikir, begitu sekali ya orang dahulu. Itu yang saya kata, Utsman punya peluang. Dia punya kemampuan untuk melakukannya. Dan dia yang pentingnya ada kemauan. Sehingga peluang keemasan tidak terlepas begitu saja. Ya, akhirnya Masya Allah. Orang mukmin itu akhirnya senang. Tidak susah lagi tentang tak menghadapi masalah air. Itu di Madinah 14 abad yang lalu, 15 abad yang lalu. Negara istilahnya ya padang pasir lah. Hujan sangat jarang. Maka menyediakan air adalah bukan sesuatu yang mudah. Sehingga Nabi kaitkan pekerjaan, perbuatan menyediakan air bagi orang ramai itu termasuk ibadah yang paling utama. Ia adalah sumber pahala. Tapi di negeri kita, walaupun negeri tropis, ada musim tengkujuh pula, bukan musim hujan, musim tengkujuh, bahkan musim banjir. Contoh sekarang. Kadang-kadang krisis air masih terdengar di sana sini. Rupanya belum seluruh rakyat di negeri ini dapat menikmati air bersih yang mencukupi sepanjang masa. Terpaksa susah masih air ini kadang-kadang. Ya Allah. Inilah jemaah sekalian, ya. Dalam hadis Abi Hurairah, lihat notanya. Dalam hadis Abu Hurairah radhiyallahu an, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Ini contoh ya. Bukan sekadar yang menyediakan perigi. Yang memanfaatkan perigi itu pun dapat pahala yang tidak kecil. Dia dapat manfaat daripada perigi yang dimakan orang. Itu pun dapat pahala yang besar. Apatah lagi yang makan perigi. Coba perhatikan hadis ini. Hadis sangat populer. Dari Abu Hurairah muttafaq alaih di Fathul Bukhari Muslim. Sangat populer. Bunyi hadisnya begini. Saya yakin jamaah semua sudah tahu maksud hadis ini. Bainama rajulun bitariqin. Ketika ada seseorang lelaki dalam perjalanan, istadda alaihi al-atash. Ia merasakan dahaga yang amat sangat. Istada itu bersangatan, al-atash itu dahaga. Haus. Ain, po, shin. Atash pakai shin ya, itu dahaga. Kalau pakai sin atau sin, itu mana bersin. Bersin. Itu ain, to, sin kecil. Kalau shin, atash, dahaga. Saya tidak tahu ya itu yang
kawan-kawan kita yang mungkin berdarah Yaman, kan biasanya siapa bla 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 al-atas, al-atas. Dimulai jadi al-atas. Sebenarnya itu dalam bahasa Arab tuh al-atas. Itu pakai sin ke shin ya. Kalau sin al-atas mana yang bersin. Kalau al-atas yang dahaga. Itu tanya kepada yang sudah kawan kita yang punya nama itulah. Yang itulah nama lakop kapan itu ya. Fawajada bi'ron. Lalu laki tadi berjumpalah sebuah perigi. Fanazala fiha fasariba. Lalu turun ke dalam perigi itu, mengambil air dan minum sepuas-puasnya. Tentulah ini perigi wakaf orang ya. Mana perigi natural tiba-tiba ada perigi. Bila sebut bi'run itu pasti peninggalan seorang. Ada yang menggalinya. Mungkin penggalinya masih hidup, mungkin penggalinya sudah meninggal. Minum itu. Tumma kharaja. Setelah puas minum, lelaki tadi, dia pun keluarlah daripada perigi itu. Fa'idha kalbun yalhatu. Tiba-tiba di luar, di atas, di perigi itu, dia jumpai, ditemukan seekor anjing. Kalbun. Kalbun anjing. Kalau kaf jadi kof, kolbun hati. Kolbun hati, tapi bahasa Arabnya jadi kalbu. Nah, itu saya tak tahu itu. Wah, kalbu pakai kaf. Kalbu maknanya anjing. Kalau hati kolbu. Tiba ada anjing yalhath. Yalhath itu yakni itulah. Menjulurkan lidahnya bernafas dengan terengah-engah apa namanya itu ya. Tengah apa ya? Ya ada orang kehausan lah. Anjing kan sentiasa menjulurkan lidah ke sana. Itu namanya lahas. Apa dipanggil itu? Panting apa bahasa Inggrisnya. Yang macam itu. Yakulut tara minal atash. Anjing tadi punya sangat dahaga dari sambil menjilat-jilat tanah. Mungkin ada tanah apa basah dijilatnya. Nak menghilangkan rasa dahaganya amat sangat. Faqala ar-rajulu, lelaki yang hilang dahaganya karena baru puas minum tadi, berkata pada diri sendiri, laqad balagha hadzal qalbu minal atashi mithlu alladhi kana balagha minni. Sungguh anjing ini mesti telah mencapai merasakan kehausan dahaga yang amat sangat sebagaimana yang baru saja aku alami beberapa saat yang lalu. Beberapa saat yang lalu aku mengalami dahaga yang amat sangat. Dan ini tentu anjing ini merasakannya sekarang. Timbul rasa belas kasihan. Fanazala al-bi'ra. Dia pun turun semula dalam perigi itu. Famala'a khuffahu ma'an. Lalu dia penuhi. Mala'a itu mengisi dengan penuh. Khuf. Khuf itu terumpah. Kasut, terumpah dia. Sebagai bahasa dipenuhi dengan air. Bawa naik ke atas. Fasaqo al-kalba. Lalu bagi minuman pada anjing tadi. Buat sekali anjing tadi nampaknya belum puas. Turun lagi. Begitulah. Hingga anjing tadi betul-betul puas. Hilang dahaganya. Fasyakarallahu lahu. Dia pun bersyukur kepada Allah. Kenapa bersyukur? Bersyukur kerana Allah beri peluang untuk menolong makhluk Allah yang susah. Dia bersyukur karena diberi peluang. Peluang untuk menambah amalan. Dan dia manfaatkan peluang itu. Bersyukurlah. Ini pengajaran nih. Jamaah sekalian, kalau kita katalah berjalan, tiba-tiba terjumpa, atau Allah pertemukan kita dengan orang yang susah, perlu bantuan kita, betul-betul susah ya, betul-betul memang genuine lah, orang susah betul lah. Lalu datang menemui kita, itu Allah yang menggerakkan.
minta bantuan pada kita, mungkin minta sumbangan ke, minta apa ke, wallahu alam lah, namanya orang susah. Kenapa ya dia jumpa kita dan minta bantuannya pada kita, walau orang lain banyak? Itu Allah yang menggerakkan. Syukurilah. Syukur karena Allah beri kita peluang untuk beribadah. Nah, seakan Allah kata, kamu ingin dapat pahala kan? Kamu ingin dapat pengampunan dosamu daripada aku kan? Nah, kalau menang, ini peluang. Kita hendaklah berfikir begitu. Seperti lelaki tadi. Itu bukan kebetulan. Tidak ada sesuatu yang berlaku kebetulan di alam semesta ini. Tidak ada. Sebagai orang Muslim, wajib yakin. Tidak ada sesuatu yang berlaku di alam semesta ini yang terjadi secara kebetulan. Koinsiden tidak ada. Kenapa? Karena ada pelakunya. Jatuhnya, luruhnya, sehelai daun kering daripada tangkainya di tengah hutan belantara pada malam hari gelap gulita, itu bukan kebetulan. Ada yang menggerakkannya, yang mengaturnya, yang menghendakinya. Bila jatuh, kenapa jatuh, berapa kelajuan jatuhnya selai daun tadi hingga ke bumi, berapa lama melayangnya, nanti kalau jatuh di bumi bagian mana, dalam posisi menegak ke mengiring ke terbaring. Masya Allah, tidak ada yang kebetulan. Jadi si lelaki tadi bersyukur. Ini bukan kebetulan. Saya haus, kemudian ada anjing pula. Kebetulan. Kenapa ya? Ini Allah yang mengatur. Sebab itu dia, ini pasti Allah yang mengantar ini. Allah beri aku peluang untuk ibadah. Aku minum dan aku haus dan dahaga. Itu pun adalah rezeki pada Allah. Sekarang Allah pula bagi peluang untuk menambah amalan. Ditolong yang anjing itu. Itu yang masuk bersyukur pada Allah. Bukan malah rimas. Iya, apalah. Menyusahkan aja. Carilah yang lain. Allahu Akbar. Jangan. Faghfarallah. Akhirnya Allah ampunkan lelaki tadi. Dalam matan yang lain, bukan lelaki, tapi seorang perempuan jahat. Bariyah. Ya, bahasa sekarang kalau bahaya ini maknanya ya, kalau bahasa saya lah, WTS. Dalam matan yang lain, bukan seorang laki, tapi WTS. Wanita tuna susila. Wanita-wanita, perempuan, tuna itu tidak ada. Tuna mana tidak ada, susila itu akhlak. Jadi wanita yang tidak punya akhlak. Bahasa saya agak kasar, minta maaf, kupu-kupu malam. Bariyah. Dosanya banyak. Jumpa, itu tadi, haus, minum, kemudian jumpa anjing yang datang, bagi minuman. Allah ampunkan dosanya. Nabi cerita macam itu, lalu sahabat bertanya, qalu ya Rasulullah, wahai Rasulullah, wa inna lana fil bahaim la ajran? Ya Rasulullah, adakah sesungguhnya kita akan mendapatkan ganjaran kerana menyayangi seekor binatang? Apalagi hanya anjing? Takkan macam pun dapat pahala, ya Rasulullah menyebabkan dosa terampun. Jadi seakan-akan sahabat rasa pelik. Takkanlah menyayangi binatang, apalagi hanya anjing yang najis. Takkan macam pun dapat pahala hingga menyebabkan dosa terampun. Faqala, Nabi bersabda, fi kulli dzati kabidin ratbatin ajrun. Fi kulli dzati kabidin ratbin, pada tiap-tiap makhluk yang punya hati yang basah, bila kita menyayanginya pun ada ajrun, ada pahala. Ada pahala. Ya, setiap makhluk yang ada hati yang basah, bernyawa, ada ganjaran.
Baik, yang ingin saya sampaikan ya Mas. Adanya aku boleh ya. Kalau orang yang memanfaatkan air perigi, pertama dapat manfaat karena hilang dahaganya, sehingga boleh minumnya. Kedua, dapat manfaat karena dapat beramal menolong anjing yang dahaga. Itu kan beramal. Dengan perbuatan itu, dia dapat pahala, terampun dosanya. Itu si orang tadi. Pahala dapat, dosa terampun. Sekarang, apa agak-agak? Seberapa banyak, seberapa besar agak-agak pahala yang Allah sediakan bagi orang yang membuat perigi tadi? Kalau yang memanfaatkannya pun dapat pahala, bahkan terampun dosanya, agak-agak yang menyediakan perigi, Masya Allah. Susah hendak membayangkan bagaimana murahnya agama kita ini. Bagaimana murahnya Islam. Betul-betul Islam ini kalau kamu nak pahala. Oke, si orang tadi dapat pahala sekali aja lah dengan anjing. Kan? Dia mati tak dapatlah. Pahalanya tidak mengalir lah. Karena perbuat baiknya hanya menolong seekor anjing. Tapi yang tu, yang gali perigi itu, Masya Allah. Nabi tidak disebutkan, boleh jadi si penggali yang mereka masih hidup, boleh jadi sudah meninggal. Jika ia masih hidup, ia dapat pahala sebanyak orang yang mendapat manfaat daripadanya. Jika ia sudah meninggal pun, pahalanya akan terus mengalir. Air lagi. Jadi, saya ulangi, jika lelaki tadi yang mendapatkan manfaat daripada perigi orang yang menggali perigi, itu pun dapat pahala dan terampun dosanya kerana menyayangi, memberikan air tadi kepada anjing yang dahaga. Apatah lagi yang menyediakan perigi tadi. Jika dengan hanya memberi minuman, coba ya, tu di bawah tu. Jika hanya dengan memberi minuman kepada seekor anjing dapat menyebabkan dosanya diampun dan mendapatkan pahala, bagaimana pula dengan orang yang membuat, yang menggali perigi tersebut, yang dapat dimanfaatkan oleh ramai orang? Tentu pahalanya lebih besar dan mengalir. Orang seringkali bila sebut wakaf, mesti masjid. Bila wakaf, mesti rumah anak yatim. Bila sebut wakaf, mesti apa lagi umpamanya? Surau, madrasah. Oh tidak ya Mas Kian. Tengok bahkan Nabi menyebut bab air itu nomor 2, nomor 3. Ya, dalam senarai. Bahkan yang pertama ilmu kan. Dan saya ulangi lagi sekali. Saya yakin bila kita bercakap jujur pada kita masing-masing, setiap kita oleh Allah diberi peluang. Ada peluang untuk lakukannya dan ada kemampuan untuk melakukannya. Tinggal satu saja. Ada tak kemauan untuk lakukan. Sekarang saya tadi banyak ya bantu NGO yang sedang giat macam kempen wakaf perigi di Palestin, di Gaza, di barat ini, karena mereka memang sangat susah dengan air. Sangat susah segala-galanya. Dan banyak nampaknya itu sudah agak lama. Di Afrika pun ada, itu besar sekali pahalanya semua. Sangat-sangat besar sekali. Paham ya? Jadi air adalah kehidupan. Orang menjadikan air macam memberi nyawa kedua bagi makhluk hidup. Nak solat perlu air, nak mandi besar, mandi kecil perlu air, nak basuh perlu air, nak masak perlu air, nak Allahu Akbar. Bahkan kadang orang kata tak apa, tak makan tak apa, jangan tak minum.
Bekalan makanan kurang tak apalah, sehari 2 tak makan tak apalah, lapar, tapi janganlah sampai tak. Dan kita sedia maklum, di negeri-negeri lain, tentu bukan di negeri kita ya, harga air kan lebih mahal daripada harga minyak. Di negeri lain harga air lebih mahal daripada minyak. Di kita ni ya insya Allah masih, walaupun ada harga air pun masih lebih mahal. Ada yang air apa tu kalau yang imported daripada mana? Daripada Suez atau Perancis yang mahal dikatakan. Makin mahal. Ya, air kehidupan. Ya sudah dikomersialiskan, saya tidak tahulah. Itu ceritanya mungkin lain. Ini betul-betul wakaf ya. Wakaf itu mana betul-betul menyerahkan apa yang dimilikinya kepada Allah. Dan dia tidak lagi mengambil manfaatnya. Sudah. Katalah kalau orang wakaf, katakanlah kebun, ya, dengan segalanya, ya sudah. Wakaf itu maknanya berhenti. Wakaf itu berhenti. Menghentikan intifak terhadap hak miliknya itu. Kalau selama ini dia kutip manfaatnya, hasil maksudnya dia kutip, artinya bila kutip, dan semuanya lah. Bila diwakafkan, sudah. Dia tidak akan mengambil lagi sedikit manfaatnya. Kalau dia nak makan buah-buahan di kebun yang telah diwakafkan, ya dia kena beli ya. Karena semua manfaat sudah milik Allah. Dan Allah akan serahkan pada kita untuk di jalannya itulah. Jadi tak boleh wakaf masih menikmati. Tidak boleh. Wakaf itu sudah berhenti. Jadi apa ya, status orang itu terhadap benda yang wakafkan sama dengan orang lain. Kalau orang lain boleh minum, dia boleh minum, sama statusnya. Bukan, oh saya lebih banyak tahu sebab saya wakaf. Tak. Wakaf itu berhenti. Waqafa, wukuf. Berhenti. Dan tadi saya katakan, tolong fahami betul, lil wasaili hukmul maqasid. Wasilah itu, hukum wasilah itu sama dengan hukum tujuan. Solat wajib. Solat tidak sah, tidak sempurna, tak dapat dilaksana dengan jayanya tanpa wudhu. Maka wudhu pun wajib. Wudhu tak sempurna, tidak mungkin dilakukan tanpa ada air. Menyediakan air adalah wajib. Dan orang bikin air bukan seorang dua. Solat adalah wajib. Solat tidak terlaksana dengan betul tanpa menutup aurat. Maka menutup aurat pun wajib. Menutup aurat ini tidak sempurna tanpa adanya kain. Maka orang dengan kain itu adalah ibadah. Wajib juga. Yang buat baju yang, oh Masya Allah. Itulah agama. Jadi kalau katalah jamaah ingin buat kilang kain, jangan semata-mata niatnya untuk cari keuntungan duniawi. Jangan. Niatkan saya kira ini, pertama sekali saya menyediakan alat untuk umat Islam khasnya sempurna menutup auratnya. Kalau itu lillahi ta'ala, kita meninggal. Bukan hanya keluarga kita masih mendapatkan keuntungan duniawi, hasil daripada jualan kain daripada kilang itu, kita terus dapat pahala. Tapi ingat, niatnya kena itu tadi. Sebab kalau orang sudah beramal niat karena Allah, dan dia mendapatkan keuntungan duniawi, tidak salah. Tapi jangan niat duniawi itu menjadi niat yang utama. Itu yang tidak boleh. Itu yang tidak boleh. Yang lillah katanya, ya itu daripada tidak. Sehingga apa tandanya? Kalau niat sudah kerana Allah, nanti jika sekiranya rugi dari segi dunianya, dia tidak kecewa. Bahkan jika tidak dapat keuntungan 1 sen pun, dia tidak kecewa. Karena sudah nawaitunya lillah. Itulah. Kalau dia rugi pun tidak kecewa, ya apalagi untung lagi lah, untung sikit lagi lah tak kecewa. Karena memang itu niat sampingannya, bukan niat utamanya. Apa saja yang kita ingat ya? Air. Tadi mengalirkan itu maknanya ya menyediakanlah. Itu terlalu besar. Sekarang yang lebih kecil apa? Buat perigi. Nah, itu lebih skala kecil. Tapi pahalanya tetap sama.
yakni pahala dapat, dosa diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah Subhanahu wa taala. Pak kata Rasul sallallahu alaihi wasallam tadi, man hafara ma'an, siapa yang menggali perigi sehingga memerlukan air, ia akan terus mendapatkan pahala. Jika air perigi itu diminum oleh jin ke, manusia ke, burung ke, binatang ke, apa saja ke. Waman bana masjidan ke masjid kota Rasul banallahu lahu baitan itu nanti di belakang ada itu. Namanya itu air. Dan termasuk yang sekalian pahala yang besar yang kira air ini, kita menyediakan minuman kepada orang lain. Tapi bukan pahala yang mengalir ya. Sebab itulah dalam agama satu di antara hak tetamu. Bila ada orang datang ke rumah kita berkunjung sebagai tetamu, dia ada hak dan kita ada kewajiban. Apakah kewajiban kita? Apakah hak dia? Menyediakan minuman. Itu hak. Ingat dalam surah Al-Kahfi. Dalam surah Al-Kahfi. Nabi Musa dan Nabi Khidir datang berjalan-jalan terakhir sampai suatu kampung. Keduanya dahaga. Lapar. Mintalah belas ihsan daripada orang kampung itu. Untuk dijamulah, paling tidak minuman dah. Tapi mereka enggan menerima, memperlakukan Musa dan Khidir sebagai tetamu. Tidak mau mendengarkan syaitan. Jadi biarkan. Musa marah kan. Kalau ikut Nabi Musa, elok cepat. Pergi aja lah, lari lah, tinggalkan kampung itu. Lagi cepat, lagi bagus. Tapi Khidir melihat ada dinding yang nak roboh kan. Lalu dibinanya elok-elok, kemudian pergi. Musa tidak bantu karena bagi Musa, buat apa kita nak bangun negeri dia. Penduduknya jahat. Musa tidak tahu alasan Khidir. Bukan nak membalas keburukan dengan kebaikan. Kita membina tembok dinding itu bukan untuk kepentingan orang kampung, bahkan untuk kepentingan anak yatim. Bagi menghalangi kejahatan orang kampung, sebab kalau dinding itu sempat roboh, harta korun yang ditinggalkan oleh orang tua si anak yatim ini, ya pasti akan diambil lah oleh orang kampung tadi. Tengok, itu cerita air tu. Talut yang berjuang tak memerangi Jalut. Allah kata, nanti kamu akan diuji dengan sebatang sungai ada air. Air. Uji dengan air. Surga yang Allah sediakan bagi hambanya yang Muslim, mukmin. Apa nikmat surga yang Allah sering sebutkan dalam Al-Quran? Tajri min tahtihal anhar. Tajri min tahtihal anhar. Mengalir dari bawahnya sungai. Mengalir dari bawahnya sungai. Kadang tajri tahtahal anhar. Mengalir di bawahnya sungai. Air. Bahkan disebutkan, di surga airnya ada 4 jenis kan, minumannya. Air susu, air madu, air arak, air tawar. Nabi pun bersabda, nak buka. Sunat buka dengan tamar, tak ada air. Kalau tak ada tamar, air. Lalu Nabi kata, makanlah sahur. Kalau sahur tak ada makanan, minum walaupun seteguk air. Allahu Akbar. Walaupun seteguk air. Air lagi. Sebab air adalah kehidupan. Keperluan yang paling basic dalam kehidupan. Dalam surga.
ketika Adam disuruh oleh Allah tinggal di surga. Allah sebutkan nikmat apa yang Allah sebut mula-mula kepada. Ini keperluan asas. Makanan, minuman, pakaian, tempat tinggal. Adam, tinggallah kamu di surga. Di surga ini kamu alla tajua, kau tidak akan lapar. Wala ta'ra, engkau tidak akan telanjang. Ala tazma, engkau tidak dahaga. Wala ta'ha, engkau tidak kepanasan. Maknanya apa? Engkau tidak lapar karena makanan cukup, Adam. Engkau tidak haus karena minuman cukup. Engkau tidak telanjang karena pakaian untuk orang aku dah sediakan. Engkau tidak kepanasan, Adam. Ya, kerana tempat tinggal ada. Tengok, makanan, minuman, pakaian, tempat tinggal. Itu nikmat basic. Disebutkan makanan dan minuman. Bayangkan. Jadi, jika dalam Islam kemudian mengambil berat tentang air, mewakafkan air, atau ibadah yang berkaitan dengan air, ya patutlah pahalanya sangat besar. Sebab itu saya berikan contoh tadi. Jangan-jangan orang kawan kita yang sedang, walaupun namanya dia OT lah, sedang OT, betulkan pipe pecah pukul 3 pagi, basah kuyup, malam Lailatul Qadar itu pula, yang lain berbodong-bodong nak solat. Jangan-janganlah. Ini sama-sama ikhlas ya, sama-sama ikhlas lillahi ta'ala. Sama-sama mukmin lillahi ta'ala. Yang nak pergi solat pun lillahi ta'ala, yang betulkan pipe tadi lillahi ta'ala. Niatnya, kalau pipe ini pecah dan tak betulkan, berapa ratus orang kawasan sini tak boleh wudu, tak boleh masak untuk sahur, katalah. Lalu niatnya, saya sediakan nak betulkan malam ini juga, agar besok pagi semua boleh ibadah dengan tenang. Boleh makan sahur, minum dengan tenang. Kalau itu niatnya, jangan-jangan dia yang basah kuyup tadi pahalanya lebih banyak daripada yang qiyamul lail. Yang qiyamul. Jadi ibadah itu macam itulah. Allah Maha mengetahui. Kenapa? Karena kerja yang basah kuyup tadi, hasil kerjanya, athar atau kesannya, akibatnya, manfaatnya dapat dirasakan oleh ramai orang. Sementara yang qiyamul lail tadi, manfaatnya kan hanya untuk diri sendiri. Diri sendiri. Ya sekalian, itu yang sebab kita pelajari malam ini berkaitan dengan air. Wakaf air. Amalan berkaitan dengan air. Tolong difahami yang lebih kekinian ya. Bila Nabi kata mengalirkan sungai, sungai yang sumbat, pertama sekali, kenapa? Macam mana Nabi boleh berpikir sungai yang tersumbat? Pada zaman ini dah ada sungai. Kalau adakah air yang tersumbat? Coba. Bermakna Nabi punya wawasan jauh. Oh, ini sering berlaku hari ini. Kalau dalam bahasa yang lebih sinikal, hidup di negara yang musim hujannya, hujungnya 4 bulan, tapi penduduknya kekurangan air, itu sangat merasa pelik lah. Ya, coba diusahakan tadi buat empangan, itu pahalanya sangat besar sekali, sangat besar. Bahkan ia menjadi amal jariyah. Apa saja peruntukan, apa saja wakaf, apa saja sumbangan, tenaga, waktu yang dikorbankan untuk mewujudkan amal ini, usaha ini, adalah sumber pahala yang terus mengalir. Mudah-mudahan Allah beri kita kemampuan, peluang, dan kemauan untuk melaksanakannya bila Allah beri peluang dan kita tidak akan mensisakan. Jemaah sekalian, nampaknya itu saya sampaikan. Mudah memberi manfaat bagi saya. Alhamdulillah kalau masih bersama. Mari kita dengan baca tasbih kifarah dan surah wal asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'ashr. Innal insana lafi khusr. Illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat. Wa tawassaw bil haqq. Wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Ustaz. Terima kasih.